Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Sociale crisislijn 189 doro. Presidenti Chandrikapersad Santokhi komanderi taki wan crisislijn mus de. Heri dei langa yu kan bel go na a nomru disi 189. Fu den fuka di yu abi, yu kan ferteri den sma di e go teki. Den sma di e go teki a telefoon na sma nanga ati. Den no e go meki tyuri, den no e go gi dofosei. Moro srefi Rishma Kuldipsingh, ministri, e ferteri taki efu den tra lijn span di ben de kba fu den fuka disi, dan yu kan go na a lijn disi 189. Moro srefi WhatsApp telefoon srefi de, pe yu kan bel fu soso, 8556680, 8556855, 8566620, nanga 8550093. Ete wan tron, crisislijn doro, 189, fu iniwan fuka di yu abi, yu kan bel, yu no e go kisi dofosei. Eresi, dan a oli di wi feni na mofose, nanga a gas sosrefi di e kmopo ini ana, e go meki wi saka span. Ma presidenti Chandrikapersad Santokhi e sori taki wi abi fu waki taki wi no e pori a natuur, bika den gron gudu na a yeye srefi a tata poti den drape gi wi. Ma a taki di presidenti ben taki ben de na opo seremonia fu Trinidad nanga Tobago Energy Conference, pe a fraga di ben opo tapu a kampu na Leading the Caribbean's Energy Transition, 7 yuni fu 2021. Wi abi fu du sowan fasi tak' wi no pori a natuur, ma moro srefi wi sa musu meki a doro so fara taki den gudu di wi feni na ini a doti sa meki wi opo wi libi fu tego. Dati meki no ya so wi mu krabu bakaede kakumbe nanga bakayesi, of fa wi e go seti wi libi te a doro so fara. Staff level agreement nanga board approval seti kba ini a kruderi fu Granlanti nanga IMF. O fa wi e go moro fara, dati wani taki IMF nanga Sranan agri taki ini wan tu mun ten den go lusu a moni, ma ini a ten go miti a dei dati, dan wantu tori sa musu hari grati. Den e kari en prior conditions, dati wani taki wan sani mus seti fosi un go stinga. Dati meki Sranan sa musu meki a doro so fara taki monopoli moni no e meki moro soleki a ben psa, meki un doro tide na broko di broko dati di un de, meki un tron begiman. Monetaire financiering no e go de moro. IMF e go luku baka nanga fesi, ondro nanga loktu, nanga kowlabatra grasi a den bril, taki monetaire financiering no e kon doro, ma wi e go kmopo na a now di wi de now ya so. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.